Kwezi watukufu wananya maraya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nisipvendzelea ndrenge mrongoo unu wa utsaha nidhirilie ihawa ikao nde iremeo intsi yatru. Haswatani hawa ya ikrizi ikao yo tsi krizi ya djidja mba ireme ulimengu, fa ima yo krizi ya mauvaise gestion, ya pwangwa, au ya djidja mana pvwa mapvo dhwamana wa wantru ikao wadjeledzewa wafanye zo zikao ndo waonao maslaha, wangamidze namna ikao ndo watsaha wangamidze ntsi, wa infliger i population humiliation, mort des îles rizono mavareni huka wanadamu wa mavareni wasimia na hutadhalali, wavingi zipesa zao wasuzungu wantsole, waipare pvanu neka wasiipara, bali be pvo zizidiwo pvulawa majeshi makungufi ya lazimu ya charger wantru ikao wanandza, wao majeshi ikao zo zikao zitwabia zikao ndo wazifanyao, wao tu ne kawasijua wahilawa pvapvo, ishindru watsu ndo wondro washile malagoni hao, fa ima ridjaanlia hukamba pvwa wanadamu ikao wao wona mba nyangu watulwa zinguo zile, pvapvo watolwa ye ankili shitswani, watsomolwa mtsanga harimwa i cerveau, iyo nde namna ikao ilazimu wajise. Railawa harimwa mkabala wo pvapvo ritsongia harimwa i attitude ye opposition ya Komori haswatani ha hushibihisha zo zikao nde zafanyilwa na Mwinyi Baraka, be zo zikao nde zafanyilwa na Mwinyi Baraka, zizo tsi mpia, mana encore une fois, yo répétition ya zo zikao zo dungu djirishiwa na i comportement au ne attitude ya i opposition. Na himo malidza ili fuvu lo, nitsongia harimwa fuvu likao tsika tsilanye savani mba rikana faliki ikao ritsaha wasi, majeni, mashababi, wa shindzuwani, ikao tsika tsitrendea i réflexion yo, pvwa wantru ikao suku napele, nafanye appel iyo, pvwa walio mbana wana dhwamana, au waparoka na dhwamana harimwa ziyezi za shindzuwani, au zakatrendwa na wandzuwani, wa zijanibi zontsi pia za wananya ikao ndo walo na zibalibala. Waritsengelea, ritsanganya pvanu pvamoja, riréfléchisse fikira, fikira likao ritsolitekeleza, zo zikao nde razona, au zo zikao nde rizifanyao, na ifaliki ikao nde yadunga, mana encore une fois, i attitude ikao nde yafanyilwa, ifanyilwa one opposition, au i namna ikao ndo wadji wa avancer wo, isirifahamisha, irudi, irinahanisize, huka za enjeux za intsi ini, au ihawa yendrao harimwa intsi ini pvani, tsi nde rontsi pia rilo dans l'opposition, nde riwonao, amba ne inde ndzia ralazimu rendre. Bimaana, na hika harimwa opposition pvwa wantru ikao wasijua mba kawasimtsaha Azali. Mana kawasijipviwa na Azali, iyo kaisanyesa mba ihukao kasijipviwa na Azali, pvao wasitsashia zihaki ze Ndzuwani zikao zidhulumulwa, au zihaki za ihuka mane, pvwa haki za kulazimu zendelee Ndzuwani, au pvwa taabu zikao nde ziremao Ndzuwani, harimwa inamna rinshiwo, mwinshiwo pvani, iyo haki zikao lazimu wao wazidailie, be rehemu angalia zitrendwa zikao ndo wazipozeo, nyangu pvo zi tavojana taileo ini pvani, isi confirmer encore davantage zile zikao nde rizirongowao amba almuradi, isirilazimu wasi wandzuwani, rihime harimwa ifaliki ikao isitsongesa ruwanile zihaki za shindzuwani, mana wao ikao ndo wakabili walio na dhwamana za siasa, walio mbeli woho, walio mba iyo opposition, wao kawasi wakalmani wa mahodza yatru na asuru wakia harimwa makalima ikao ndo warongoa. Watukufu kwezi, zalekeana na i crise ikao nde ilio Komori. Handrani nisilani mauvaise gestion ifanyilwao na intsi yatru yarengwa teka na wao ikao ndo wairenga teka leo. Mana zitaabu wa Komori wazonao leo, zitaabu za intsohole na zitaabu za ishitindza isha maisha zikao ndo wazonao, malgré yazo zikao nde zirongolwao mba pvale nde crise internationale au nde iyo, ilazimu rikubaliana mba ne tsi nde iyo, pvwa wantru ikao wasifikiri mba pvale mkini kakula ntrongo itsotulwa harimwa zi crise, mana djeli ikamba i crise internationale nde yakashatsongea za situation rinshiwo Komori, tsoka zintsi majirani zatru, nde Bushini, nde Tanzanie, nde zangina na zangina, Seychelles na zangina, za harimwa zitaabu zikao nde rizinshiwo. Be zitaabu rizinshiwo, zini taabu zikao, zini taabu structurel, zikao nyangu hale zipangiha, zikentsi harumwa mauvaise gestion wa yezini iliyo pvani, amba wawo kawasina organisation ya hutsaha waendese ntsi mbeli, be wawo wantru ikao ilazimu wapaviliye, wapare ndezo zikao ndo watsaho warenge, wadhulumu, wadjive, wadjinafasiye, na i population yangamiye nde rwaswilwa harumwa zijarada zini zikao nde rindro pvani. Mana zini ntrini. Risanyesa handrani amba i crise ini wantru ikao ndo walaguwao. Wanyesa amba pvwa crise alimentaire Komori. Certes, pvupvunguha zintru Komori kazisiparohana. Pvwashiza Komori modèle. Be shisho shiza shikao wantru ikao ndo wajere we ntsi iyo, nde walio ma responsable de A à Z na ihawa ya shinamna iyo indjiyo harumwa intsi iyo apvo. Be intsi ndrongo ikao ilawa nde ulimenguni, et puis zisikitishao, ipvo ikao amba wana zihalatu zao, rakolinda waso wasosalia, makati rikao risona le Mirwadi na le Mustadrani, wadjandi ya uka wao wazala watowa yankila watsomolea mtsanga shitwani, awambia amba ilazimu wasione Ndzuwani, waende, wandra watsumbulie nde population, wandra wayambie mana eka rapvani nde pvo lo mba mwabandonné kadha, nde pvo lo mba wanyu kamfanya kadha, makalima ikao, makalima ya uvundzifu, makalima ya ulaanifu, makalima yanyesa amba ilazimu washibishe, wa indexé wantru, alors que rakolinda au moins watekeleze nde swamaha za usoni mwe population harumwa mauvaise gestion ikao ndo waifanyao. Leo rwaswili harumwa ijarada ikao i population isi humiliéwa. Riswaswili pvahanu amba ilazimu mwanadamu, kakula mwanadamu ikao wedjijua amba waye na ihishima he, leo waye na niveau ya maesha he, baisha ana zimpesa zitsomtsongesao, apare shindru ashitsahao be kasishipara, ilazimu andra shuwanilie shuwidzi, mana rizono, pvozi muzono harumwa mudji wa Wani, pvwa hanu pvukao, pvuhentsi wa ntsohole ya mntru alivré wayo, c'est un domaine privé, ivundzwa na wantru ikao wangia, warenge zintsohole walawa, mengoni mwa wantru wawo isuku ya pvili, harumwa uthubutifu ikao rivolwa na wantru ikao wahadisi na madhwamana wa, na wakurubifu na wenyewe, warambia amba pvwa wantru wasalia harumwa wale warenge ntsohole, waregea malagoni mwa wenyewe waambia amba rakodja ridje ridjo rilipve, mana pvo djana tsirenge gunu moja au tsirenge maili, mana ntrini, tsi nde wontsi pia, pvwasalia rasa kawaendra wala kawalipva, fa ima wawe ikao waka waendre, mana wakondro zungu wa ntsohole. Wandra wadjipara amba ihawa ile modèle iliyo, ilazimu wafanye zizo zikao, kawatsopvendza wazifanya be kapvwasi shawiri katsudo wahufanya zile, wadjitekeleza malagoni hao wenyewe, walotekeleza zimpesa, zazo zikao ndo wakarenga pvo djana, mana waledza wenyewe amba, imana wakwendra, wakorenga, kakorenga makondro hiba bo wakorenga, mana pvwa utsovu wa ukamba lazimu wapare, ipvo wapara, kawatsolinda zibali, warongwa amba tsa alipve, au katsa ntrini, fa ima, itsongesa uka pvwa nusu ya wantru ikao, au nom de leur dignité, wadjikurubisha na ze famille za wenyewe ikao ndo wakoudza liduka lo, wandra watekeleza nusu za mpesa. Wasalia wao wilo amba kawazifanya. Isilazimu wajue amba na wantru warendra uzimbi tsi nde ma commerçant ikao wapvolwa ntsohole, mana wantru wa mpesa zao. Wantru warendra uzimbi ikao wana mbi zikao wasifikiri amba ilazimu wazilipve, wayelewe amba nde wawo ikao ndo watia harumwa shija na stabu zinzilo pvani, be tsi wendra mana pvwandza mntru andra djambe maseni na dévaliser ha fulani, ningie nirenge sho ntsorengao, mana tsisina sho. Ilazimu rijue amba wawo walio pvapvo wakoudza intsohole iyo, wawo nadja wawo wangia madenini pvahanu, nisirenge exemple. Pvwa liste ikao mkini huka wengine mwanyu mwiwono, mana i société iyo yangamia modèle. Risaledze wa ukamba ne i société ina taabu. Société ina taabu, mana iyo société iliyo na taabu ha mauvaise gestion. Wawe ikao nde mundunga upvani musina hana suku na kumwambiani. Amba ne pvusinywa makatiba au documents za gré à gré, za mpesa zikao zirengwa, zivolwa wantru ikao, wavolwa zo, zivolwa wanadamu ikao, wantru wani, zimpesa zarengwa, zivolwa wantru ikao, de gré à gré. Wafanye zo zikao ndo watsahao. Wafanye zo zikao ndo walio, magari yasondro nunulwa pvahanu, kapvusifanyilwa appel d'offre, Mirwadi asidaga, angalie, tsi djule likashishi, tsi djule dedeni, wafanye zo zikao ndo watsofanyao, wafanye zi largesse, watie shikombe sha mtsanga au sha sima montsi, shilipvisiwa tsi shi combien, au combien, zintrongo zini pia, zisifanyisha harimwa inamna invani, ikao, zifanyisha mawidzi, pvufanyisha udhwamana wa upeu, pvufanyisha ntrongo twabia mbi, be yezi ini pvwelo mba ini yezi ya shukungufi. Introngo iwashuhulisha utsi nde hukamba Wakomori est-ce que pvwa bonne gestion harimwa intsi, ntrongo iwashuhulisha nde hukamba sabu uwo ahiba o asirva na djau waswasa lia ridjwa rihibi. Waswa Komori rilo mba nous sommes dans l'opposition. Ristambia pour deux raisons. Ristambia parce que y a une mauvaise gestion, ya zo zikao nde zirumwa o Komori, mais aussi risijua amba État iyo yahingia en faillite, amba société d'État zangamia zitrende montsi mauri nde namna zilio leo amba Onicor yangamia, mauri nde namna ridjua amba ne i Comores Telecom isangamia, mauri nde namna ridjua amba hydrocarbures isangamia, Risidjuwa amba yo état de faillite ye daula yontsi piya, ta isuku itsoko baisha yezi yo ipvo wa montsi, wao watsoheya vavo katsokana zinafasi za ushinda wa organiser état, parce que i état yangamidziwa na wao ikao ndo walio vavo. Donc, nous sommes dans le devoir ya hwambiya ibo wao walio vavo, baisha warenge sho ukungufi ndo warenga yezi yo wendra unayo nasi riswana nao, wadjuwe amba na i mauvaise gestion iyo, riye indexeo, waifanyao, isitrendra ajali ya intsi yo ndzima. Pvwa wasaliya wasanyesa, mana djeli yezini, ikana tsatsi la pwindzi mbaka kadzwala kabla ya ihaya. Basi yako lazimike mamirwadi, pvwa dzina la mtru wangina, incompétent wangina, ndarenge yo place yahe, ivo ilio mba ini yezi ikao idjaliya, amba société d'État, zilazimu zigériwa na wantru ikao, ce sont des incompétents notoires wazi, pvanu wakao, wao wantru ikao itarihi yao, isanyesa huka, amba pvwidjiri mawidzi yangina na ngina, riseshele rontsi piya pvani, amba mirwadi aka directeur régional wa hydrocarbures ya Ndzuwani, ahibi gazuali na essence na carburant zahibwa, ashemeledza huka amba ne zi silo, zirengola zini, zi citernes nde zaforoha, pvuvelo ya ma expérience ya Ngazidja washuku kaona pvanu pvaforoha citerne tsoko yontsi, mana mama wawidzi. Nde ivo ilio mba yezi ya Azali yo pvendza ma délinquants financiers. Yo nde itsotsongesa uleo, mirwadi ake directeur pvahanu, itsongese u directeur wa hydrocarbures, unarongolo Idarusi, uwo mtru ikao déjà afungwa, aremwa zimpondrwa za zifungo, harumwa mawidzi yangina akafanyilwa harumwa société zangina za kuelekeana na projet na gestion za mpesa zangina, rilao pvavo ritsondra djipare mba Solendeki, mtru alio wo nde Junaidi, uwo mwidzi wangina tsena afanya hazi za, atulwa prison hasibabu widzi tatiya na zi impôts moro, na zangina na zangina, parce que ini yezi ya shuvwayu, itsahao wantru ikao, walazimu wake mavwayu, nde wadjuwe wakentsi, wa organiser, au wafanye zo zikao, uvwayu unu ukao ndo ufanyisha harumwa intsi. Hazi zo kwezi watukufu. Wawe ikao ndo wanyesa amba pvale, i société ini, ini société ikao naridjuwe, mana pvwa wantru washemeledza amba yako lazimu. Djeli sirikali, djeli yezini, ikana besoin ya ntrongo ndzima. Ika idjambiya suku mbana, i souci ini ilio Komori leo. L'urgence, c'est de permettre à la population de, ile adjuwe wa Komori, wapare sho shikao nde sha manki, bimaana nde ntsohole, ne zini za manki, wapvendzo lazimu warongowe, mba risibu wa mfano hadisi, pengele la takribani mezi minne, ri autoriser wawo walio na zimpesa, waende wandra commande ntsohole, harumwa mezi minne nrebo pvani, wadje waudze ntsohole, risauve wanadamu inamna ini situation ini ilio pvani. Mais au lieu de faire ça, wadjaliya ukamba ilazimu wawo waende, wandra wapare makomersa wawambiye mba ilazimu muripve zanyu mpesa. Rizirenge rile inusu, renge inusu ripvele pvanu nrazungu ntsohole hali ritsoparao, ya hidja ridje ridjo ripve madjeshi. Nde wayiudze, mana karisa minu humregezi ya niyo wanyu rambaniyo, parce que nous sommes en capacité, ya huka, karisi en capacité ya ushinda ridjere rimregeze ne pesa zanyu, nde wasi wedzi, wanyu, wao wantru wedzi nde walio pvavo, donc finalement, ilazimu fonctionner nde namna iyo. Iyo nde namna itsongesa uka wanadamu washemeledza mba ko lazimu i société, wantru wa libéraliser ntsohole. Irengwa na kakula watsorenga wo wantru wafanye namna iyo. Tsi sami ni mbe solution ya nde harumwa muhimu wapvo. Au baisha iyo solution, ça reste à discuter. Be iyo tsi nde yanyeso mbe garantie ya huka mba ntsohole itsoka itsodjoeke. Rona, bive ontrini. Zo ntrongo zangina zikao, kazabaliwa monopole. Ne mor mabawa na ntrongo yangina, ne wasudjuwa huka mba harumwa intsi iyo ya manki, alors que i population, wantru watsodjuwa waende, wao volwa zi possibilités za huka mba watsodjuwa wandra commande zidja. Bimaana karisi excuse daula. Bersa ranyese mba i société iyo, iyo société ikao yakorumwa na Darumi. Aladine Darumi wa Shimweli. Ayirumu i société iyo, makati kola pvapvo en 2016, adjeledza 700 millions de nos francs, nde zabaki harumwa ikesi za société iyo. Arudi chaque année, ako verser en taxe unique 2 milliards nde zakongia harumwa idaula ya Komori leo. Leo rwaswili harumwa djarada mba i société nde uyo uyo. U monopole we ntsohole nde uwo uwo. Be ma incompétent ikao ndo wadhwaminishwa ze hazi zini, wadjaliya ukamba ileo ini, wayihisa mkatwa, ta ilazimu ike mbana, zimpesa, wandra wazunguwe makomersa, nde waende wandra wazunguwe. Sona i liste ini. Ini liste ya makomersa ikao, wao wademandewa, wa avance mpesa mana atsovolwa ntsohole. Je prends le cas ya wantru wani. Voire neuf. Neuf commerçants. Walio magasin Hassad Wida, magasin Nisay Abdallah, magasin Taksim Sarlou, magasin Inaya, magasin Stiwundi Hamza, magasin Kalathumi Mahamoudou, magasin Nasser Ali, point de vente de Wani et magasin La Djema. Wanu wo neuf pvani. Selon les enquêtes et les informations que j'ai obtenues, Wantru wani kakula mndru akatowa mpesa takribani 8 910 000. Zakotsaha zende zanunue conteneur ndzima, ike mba waye atsovolwa conteneur ndzima ya ntsohole. Harumwa conteneur ndzima pvoka 1040 saki. Ahidjo volwa entsohole iyo, ahe mwandro iudza, atriye faida ikao isimtsongesa apare baina ya 600 na au 500 au para 600, na ikao ndo asizi harumwa zilimiti za izo wa autorisewa, itsongese hukamba ahiudze conteneur ya iyo ndzima atsopara 700 000, au autour de 700 000, au para 800 000, quelque chose de ce genre. Harumwa wantru wanu walo pvani, pvwa société ikao, pvwa mndru uliyo pvani mba alivi 17 millions, c'est-à-dire alivi conteneur mbili. Pvwa midji yangina, Mpomoni, ta upara moya, pvwa point de vente ya moya, pvwa Msambiha Business, pvwa magasin Isma. Remongi ya Vuani, magasin Dahalan Halidi, point de vente ya Vuani. Remongi ya Hada, magasin Ali Ayuba na Sarakidi Musa. Remongi ya Mremani, yo nde point de vente ya Mremani. Remongi ya Ongoju, Ada Saindu na Hussein Humadi. Shaweni, point de vente ya Mremani. Remongi ya Mramani, Sitina Murshidi na Djenga. Remongi ya Bandrani, magasin ya Kifu, Yusufu, na magasin Darkatun Mkolo. Remongi ya Domoni, magasin ya Kuti Nawiru, magasin Mohamed Rashadi, magasin Ushabaha wa Wakazi, na magasin Bakida. Pvwana midji, Mirontsi, magasin Ahmed Kazwini, magasin, bon, ilisti, msidjuwa emidji, Mtsamdu, Sima, Sima, pvwa magasin Atuman Sima pvwa sita, Mtsamdu pvwa neuf, Mirontsi pvwa saba, et cetera, et cetera. Wantru wani zini mpesa. Tsirenge, na imo fanya zikalkuli za wawani. Zimpesa za wawani wazitowa harumwa ndo tsawe ntsohole yo 79 millions. Nde wa avance. Nde wazitowa. Wantru wawo, na emidji yangina kakula mndru narenge takribani, pvwawo walomba na remo parti harumwa base ya ukamba kakula wantru wanu walo pvani ni 45 mkini, quelque chose de ce genre. Kakula mndru anunua tu conteneur moja, alors qu'on sait que wantru walomba wangaje mpesa zilomba nao plus de un conteneur. Zimpesa zawo zini, zimpesa zini, zini pesa za ndrazima harumwa banki, zini pesa zarengwa harumwa activités za ntrongo zangina, zini pesa zarendwa kadha, kadha, kadha. Wantru wanu warenge zipesa zini, warenge wandra fanya zikomandi, kazatosha, warumia zo wakorumia, wafanya mauchafi ya zo wakofanya, i problème ya dunga, c'est quoi? Mwisoni, ridjo djipara harumwa situation ikao ya ma commerçants wa en difficulté parce que non seulement kavolo ntsohole, mais ils sont poursuivis na zibanki zikao ndo waiyao, wawadungao, lazimu wapare zipesa zao wazilive. Sirikali kasuwambia, mais non seulement tsimrengeni zipesa zanyu, tsimtiani harumwa amende ya nvani pour couvrir l'incompétence et la mauvaise gestion de Mirwadi. Then simdjeledzani na amende ya zibanki ya mdungeni mremwa minada, irudi idjo eke mana zihistorique zao harumwa zibanki. Mais so motsa wandra wazime pesa zangina mbala baha, ukana difficulté ya kadha, wakati kadha na wakati kadha, wakena maudiro. Zo mengoni mwa zitaabu zikao zisirema non seulement mauvaise gestion yao, isi impacter i gestion de l'État, mais en plus, ivo ilio amba kavwasi cordon sanitaire ibaliliao izi lien baina yao na ma opérateurs économiques privés, idjandi ya ukamba taona dja wa en difficulté harumwa situation zilo pvanu. Donc leo, na ika risidjuwa amba ne i problème rilo na i crise rilo nayo leo Komori, ini crise ya wantru ikao ini crise de mauvaise gestion. Ini crise de mauvaise gestion, crise ya wantru ma incompétents, crise ya wantru wedzi, ikao wadjambia amba sacrifier population waitria harumwa maondo. Be, wao na wapare. Wasidale ntrongo moja, amba à force ya wenda halini. Pvwantsi, mengoni mwa zintsi, baisha nde Ifarantsa, harumwa zi grande révolution zafanyishiha, yo nganu nde ya kamanki, iwaswili harumwa ntrongo zangina. Nisamini mbana suku mengoni mwa suku, Komori atsoelewa mbane ilazimu ahikabiliwa sishamiriwa na mntru mana sizungu wa nde hairi yahe, akubali adjambe mbana mort des peuples zangina, wamna dja utsisiregia nyuma, itsodjiri, itsodjiri, be ilazimu muyelewe, mba zini zidjiri, harumwa intsi pvanu, tsi nde namna zilazimu zidjiri. Suku mengoni mwa suku, zitsowaswili harumwa wakati mauri nde walo, mana Wakomori katsodjuwa wahibiwa, wadhulumulwa, wafanyilwa maupeu, ne yakati walimba ntwana wasidaga. Baisha ukia, pvwazilo mba zisitsinza twama, wasalia. Haya makufari na maupeu ya zitrongo zikao nde zodjiri harumwa intsi yatru, na wantru wadjambia maha, finalement, ruwa dza utuzi, wadjambia, et cetera. Pvozi, pvozi. Muono kati zandrisa Mirontsi zitaabu zikao nde zandrisa. Force spéciale ya Mpatse, escadron ya Hombo, ili jeshi la Ongoni, ili jeshi la, na gendarmerie ya Mtsamdu. Wontsi pia washuku pare djuma ilazimu. Wantru wanu wa wangavi, harumwa intsi iyo, taitsoka, tsawu wakashuku Mirontsi siku iyo. Djeli imidji yatru yangina harumwa zintsi zatru wahimi wadja warongoa ma non stop. Tsi nde namna yeni ridhulumulwao, tsi nde mauteze sheriani, tsi nde humiliations zeni, tsi nde namna yeni, tsi nde namna yeni. Stop, stop. Watsushinda warende. Wasi wa Komori. Watsushinda warende. Ni wa wangavi, washinda wabadili wantru wangavi. Harumwa zitrongo zindji ndo pvanu. Donc, ilazimu, non seulement ridénoncer zi responsabilités zao, be rirenge wadjo conscience ma nous avons, en tant que peuple, un pouvoir ya ufanya fasi, ridjuwe ridjambiye mba wasina djau, nous sommes un peuple comme d'autres peuples za maulimengu, zikao amba ne zintrongo zikao zisifanyishiha harumwa zintsi, au wasina djau, nous avons une responsabilité de faire ridjambiye na djombe, lazimu rimaruhe, ridjambe wasina djau wasi peuple, zini rifanyilwa maonyango yani rifanyilwa pvani, tsi nde namna lazimu ifanyishihe. Ilazimu zende harumwa sens yangina. Pvapvo, hazizo. Pvwa wantru ikao wadjambiya amba zo zikao nde zidungao, au zo zikao nde zifanyisha hari crise, hari crise ya ntsohole, zitaabu zini zilio pvani, zisiwa pvapvengele wadjambiye mba pvapvo ilazimu waende wapvenuwe zo zikao nde wakao nazo zifubani hao, au nde ze stratégies zao wakao nazo wadjambiye mba nase au nom de la crise, nde itsongesa mba wasenda wandra wahadisi na sirikali ya Azali, mana pvwa lazimu pvaruha na solution, baisha ukiya pvao ntsi rongoa nde Mwinyi Baraka, tsifanye transition, isanyesa ukamba wasambiya wantru amba wao ilo muhimu nde problème ya ntsohole, nde problème ya maesha madziro yani yalio pvani, be iyo ilo muhimu, zangina zasaliya zo kasi muhimu rasa, au et cetera, et cetera. Ntsa ndrongo mba problème ya ntsohole, i ndrongo ilo muhimu. Be problème ya ntsohole, c'est une question de crise ya wantru ikao zini, il y a de l'incompétence et de la mauvaise gestion za wantru ikao wanu wedzi, wadjambiya mba risihiba, risidjifanyiliya, risidjiva, risidjiundriya zinyumba, risiva zidjamaa zatru, risifanya zo zikao nde ritsaho rifanye, karina shughuli na peuple. Donc maintenant, pvwa mola mtru opposition adjambiya raso ndo discuter na sirikali. Mana lazimu wafikirilie ntrongo, sirikali lazimu ambilwa yo ntrini, waihuyelwa amba i gestion ya deni, ya mirwadi. Société ikao sukuma ko hérité pvao en 2016, ikana 700 millions. Irudi yako verser na 2 milliards za taxe unique par an. Mudjipare, amba ne, ile we société ini, kaisina shawiri ta isingia ya hibi demande ma commerçant mana muruvera buze nranunuwe, be karina shatru, ike mba mtru wo, directeur wo, ava uvavo tarava, asinshi, adhwamana, asendelea. Vavo ntsani yelo mba i apport ya opposition yatsondra wandra i apporter harumwa introngo yo ntrini. Qu'est-ce que l'opposition peut apporter? Harumwa volonté ya wantru ikao waniya mba lazimu wangamidze ntsi, warenge wantru wao walio. Amba wasuwa entsi au nom ya zi connivence politique zao, beka wasuwa entsi au nom ya zi compétence, au au nom ya rigueur ya gestion mode namna Aladina kava wako ifanya, bo wadjamba mba non, risiwatia mana nde wantru, wanu wa mwahiba atsorova, ritsofanya zitrongo zini pvani. Leo mtru wa opposition asenda nafanye, asondo discuter na harumwa crise yo pour arriver à quoi? Zi crise zavira, après avoir discuté na wao mpara ntrini masipara. Ilazimu rielewe. Rambiana, mana pvani, kavwasi biashara ntrandrani, harumwa zitrongo zikao nde rizikabili, zilio pvani. Ntrongo ya handra, ilazimu rambiana amba ne, nahika yezi za i opposition ya Komori. Wao kawana stratégie, au kawana faliki wala kawana vision. Ce n'est pas le cas d'Azali. Azali, wehentsi stratégie yahe, adjambiya amba ne, nisivira le halini, niwabuzde halini, niwafanya halini, mana objectif yangu nitsaho ntsano suivant kadha. Malheureusement, il ne met jamais sa stratégie au service du bien-être ya Mkomori, mais c'est plutôt au service de sa nuisance, de le nuire, de aifanya au aitiye ndziani, ile adhulumu Wakomori aripatsi hasara. Mais opposition, c'est quoi? Leo we mwangaliya harumwa maesha ya Mkomori. Itarehi irangisa nyangu 2017. 2016 yezini yahe ya pvani. Na mabadiliho yafanyilwa na maukungufu yarendrwa na maupeu yarendrwa. Zi assises za organisewa, na zi dialogue intercommunauté, ndini, dialogue politique zafanyishiha, na kakula zikao nde zafanyishiha, kavwasina ntrongo moja amba yidza, ntrongo ndzima moja amba yini ntrongo ikao ina nafuu après avoir discuté, inde ntrongo raiwana. Risidjuwa mana, à chaque fois, Azali mojo fanya misafara yahe, amba asendra devant la communauté internationale, là où il sera regardé, awatso djuwa shambuliwa na wantru wangina, watso mona woho, wamwambe mana zi twabiya zifanyisha harumwa intsi yanyu, tsi nde namna yo. Wezo ngo wapengelela ukamba ilazimu ahadisi na wantru, Ilazimu hadisi na dialogue, atsoendra en janvier 2017, il a fait la même chose. Au wantru wakwenda ile kade sommet ya Mali, France-Afrique, yakofanyisha Mali, vuka na i session ordinaire ya ma chefs d'État wa Afrique, wakwendra waonana, c'est encore une fois, ntrongo nde uyoyo, Azali a fait venir à Beit Salam, Mwinyi, Mamadou na Mustafa Said Cheki, waende wandro hadisi, résultat des courses, c'est quoi, quelques mois après, wasalia le Mustafa na wasalia watulwa shivani. Sommet ya Union Africaine yakofanyisha le 30 janvier 2018, yo nde yakofanyisha ye mo para le 15, amrenge amconvoqué, au amwinvité u secrétaire général we parti Juwa, Baruani, pour aller discuter na waye, harumwa discussion za huka ye situation politique du pays, parce que i parti Juwa, waka wahara yamba wao, kawasenda harumwa zi assises. Be, les images za ukamba walo discuter, les photos, ils ont fait ce qu'ils ont fait. Warenge zi communication. En tout cas, parce que pour Azali, c'est pas la solution qui l'intéresse. C'est plutôt les moyens de justifier sa communication qu'il est dans la perspective, au harumwa processus ya utsaha, aledze wantru, ambie wantru, bah, il est dans la discussion ou dans le dialogue. Yo nde ntrongo mhusu Azali. Il s'en fiche royalement na qu'est-ce que ça va nous apporter, puisque après tout, waya sijue finalité ye ntrongo waye aitsahao. Bedi waye huira wantru, waende marengweni, wa discuter, wanyisa mba, wonana na premier secrétaire, wa i parti ndribwavu yaka Komori, au et cetera, et cetera. Haya, rendelea. Wantru, toujours. Ye mo para ile, ye mo para février 2018, Baruani angia, juin 2018, Baruani angia en prison. Atulwa prison. Septembre 2018, encore une fois, ntrongo nde uyoyo, Assemblée des Nations Unies, airi wantru Mohamed Ali Soilihi, Docteur Salami, na Mwinyi Baraka, waende walo hadisi na waye. Ile, ika nde le 18 septembre, nde awa recevé, parce que i Assemblée Générale ya Nations Unies, ika nde le 27 septembre 2018. Dialogue ifanyishiha, vuja vubulwa Lamamra, l'ancien, ou l'actuel ministre des Affaires étrangères wa Algérie, aja Komori, discussion, discussion, wantru wa sese wa para solution, kava solution, itsoko yontsi ika ode parwana, résultat des courses, Salama angia shivani. Arrêté wa. Raymond ngia, encore une fois, septembre 2021, 76e session ya Nations Unies, nde halo, encore une fois, il a fait venir délégation ya Union Africaine, yije Komori, yije, je discute, yije, après, aende hule, qu'est-ce qu'il dit ? Amba asifereshea i mission ya délégation ya Union Africaine yaja Komori dans le cadre de la concertation pour trouver une solution, et que ibaki ntsi dju iwonana na wantru, wantru wahadisi, wantru wafanya kadha, wantru warende kadha, et cetera. Finalement, c'est quoi ? Finalement, c'est que la stratégie d'Azali, c'est toujours, harumwa zi grands moments zo zilio ba nde zendrao, apare la caution, i caution ya ma idiots utiles, wakubaliwo, wafanye, mana pvwa walo ba wa, surtout ya Mwinyi Baraka ini, c'est là où Mwinyi Baraka, c'est même pas, Mwinyi Baraka, c'est un acte de, ini choix aifanya, amba ne, we mwangalie comportement Mwinyi Baraka, asanyesa uka, waye de toute façon, waye Mwinyi Baraka. Quand on regarde son trajectoire, Mwinyi Baraka, waye kakafi wala kakanyama. Nyangu, isuku, alio dans l'opposition. Madéputé maili wahe alio nayo Mwinyi, deni, uno nola deni. Umuri, akohara amba kasi vote, hadjira vote. Mwinyi, encore une fois, wantru wahe, le Raoul, le Tiji, deni na deni, watsoendra upvandre woho, wayarongoa amba nakasi upvandre unu unu awazili. Aforcé wala ame ambelwa amba non, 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 ilazimu wanse udjidévoiler, wavancer, wana trongo trongo, aja porter caution, harumwa zitrongo zini atsaha za porter pvanu, et cetera. En fait, il y a pas de solution. Ya ntrongo zini zifanyilwao, c'est des manœuvres zikao zisimsaidia Azali ayendre nde harumwa essence ya pvanu ikao nde atsaha ayendre. Be, kapvwasi stratégie ya opposition ikao réellement yidjambiya amba ilazimu iwane, en vérité, tarwasuli pvanu ritsoreji. Pvapvo, je fais la transition. Problème ribovu rilo nayo Komori, c'est quoi ? C'est que nous avons une opposition yikao yo opposition contre Azali, be kayisi opposition harumwa zi fondements za zitrongo zikao nde rizwanilia wasi wa Komori. Pourquoi ? Trongo ya handa mumkiya Mwinyi pvo djana dans sa déclaration. Asanyesa amba waye i crise politique ini yandrisa le 24 mars 2019. Il y a pas que Mwinyi qui dit ça. Le plus souvent, iyo nde i repère au pvo nde pvanu, wangazidja ma politiciens wa poser we curseur, ya i début ye crise politique ya Komori. C'est-à-dire des élections za 2019, zikao zihibiwa pvo nde pvanu wa poser curseur ya difficulté. Et c'est là où on voit la malhonnêteté politique ya ma représentants politiques ikao wahimo lagua. Mana pvwata wantru ikao ils sont dans l'opposition, ra Farantsa hunu. Après une discussion, wari rarsi discuter ndrongo. Ah, pvani nyanguzi problème za crise politique zini zandrisa en mars 2024. En mars 2019, wamwambia amba attention. En mars 2019, pvapvo wandzuwani walo Shivani déjà. Parce que i crise ini kayandrisa harumwa zi vote zanyu za Ngazidja. I crise ini yandrisa parce que y a une volonté d'un régime ou d'un homme atsahao avoshe yezi haki za masiwa yangina, a prolonger i mandat, i durée de vie yahe harumwa pouvoir jusqu'à l'éternité. Adja ambia amba ilazimu harumwa processus ini pvani il aura la caution ya wawo ikao, wawo ma opposants, be ma opposants wananyahe walio harumwa shisiwa sha Ngazidja, mana wana intérêt za wao huka fanyishe vote nde Ngazidja ili wajua ke makandida. Iyo nde namna iliyo. Mutso wakia wasalia watsonda hadisi, warongoa amba oui, mais finalement, on n'a pas évoqué la question des élections de 2024, et cetera. Le parti de Mwinyi Baraka avait même dit que, oh, wasidji préparer watsoendra. Après le tollé ya wanadamu, waregea rétropédalage. Et que ça, ça va rétropédalage, ça veut dire on a renoncé à nos propositions. Il y a beaucoup de personnes ikao, ils sont dans l'opposition. Be wao watru mbana, itso lazimu à un moment donné, zi vote zo zo jao, parce que zi vote zini sera nde Ngazidja. Je le rappelle ici, enisambiye yo madhwamana wa Ngazidja walio ne siasa. Amba parmi ya zi malhonnêteté zidjiriwo harumwa zi combat zini zikao nde risifanyao. Introngo ndri bovu ya turlo nayo pvani, c'est que wanyu zi actes zanyu rahemo zona, zisanyesa amba vous n'êtes pas de bonne foi harumwa zi combat zikao nde risifanyao. Pourquoi ? Quand nous sommes dans l'opposition, après 2 ans ou 3 ans, il y a errance stratégique ikao rende rwasuli djara dari mwambe amba attention. On doit créer un front et que front yo ivolo leadership ya stratégie. Itso vingo na wandzuwani, parce que ifali kisera nde Ndzuwani, harumwa zi vote zikao nde zifanyishao. Mumidzi bouclier, murongoa amba kamusi d'accord. Pourquoi ? Parce que vous ne supportez pas qu'un Anjouanais ou des Anjouanais prennent le leadership de l'opposition, mais vous voulez leur faire croire que vous vous battez pour que wandzuwani wandru watawale wake wafalume. C'est là où il y a cette malhonnêteté. Et harumwa malhonnêteté yo pvapvo, il y a aussi attitude na twabiya mbovu zikao zina wandzuwani madhwamana. Harumwa zi combat zini rikao nde rizilio nazo. Rahemo waledza izi ntrongo zini, wo ufanya urika wasirielewa. Wo ufanya urika wasirielewa, rahemo wambia amba attention. Wananyatru wani rilo pvani wa Ngazidja wanu walio pvani harumwa i combat ini. Rirongoa amba risuwana pour dégager i régime ya Azali et faire en sorte que i hazi izi mbwana zindri ziwanao ziregeye harumwa i yala, c'est-à-dire ziregeye harumwa i asuli yayo, respecter zi haki za masiwa salia, notamment i cycle ya kwanyesa amba lazimu wandzuwani wapare zao haki. Ipvo rende na Mwali, ipvo rende pvangina, wantru wani. Si leur problème c'est Azali, après tout, c'est pas un problème parce qu'il faut dégager Azali, ile ike mba Azali atolwa pvapvo itosho. Haoju, si c'est dégager Azali et avoir yezi ibaki toujours Ngazidja na wao wajue wafanye zi concours za huka, amba watsojua wende makandida harumwa élections zangina, alors dans ce cas-là, ils sont prêts à aller à l'essentiel. Eka wasina umoja, amba à clair, harumwa zi hadisi zini pvanu. Pourquoi ? Et quand je dis ça, j'assume ma responsabilité. Maana ntso irongoa, makati ikao pvuhimi wanadamu, wadjambia amba wao ndo walo mbeli. Wasirenga document raonana ne Union Africaine pvahanu. Be i document ini, à aucun moment sur ce document, on ne voit pas apparaître la revendication ya objectif ya problème zini zilo pvanu, c'est-à-dire que respecter wandzuwani, harumwa zi haki zao kulazimu wavolazo, zatsongesa na ngera malibali ni pvani. Nous sommes en droit de douter sur la sincérité des politiciens grands comoriens, harumwa i combat ini ikao nde rimene pvani, ha hutsaha rivola wandzuwani zi haki zao. Ils sont peut-être sincères dans le combat de dégager Azali, mais ils sont pas sincères tawasuhu waswili harumwa i djarada uka ilazimu yezini yendelee pvwani yako lazimu yendelee, parce que là zintrongo ziregea harumwa pvwanu za lazimu ziregee. Et c'est ça le problème. Rayi waswili harumwa djarada mauri ndeyo. Risona amba pvwa wandzuwani ikao wao madhwamana. Be wao rika wasielewa introngo ini rifanyao pvani. Et que pvusijua pvufanyilwa ntrongo a Moroni. Zi décidé wa pvahanu. Zifanyilwa. Kawanyesewa document. Kawasosiwa sur rien. Be zende taremo jar joris découvre. Ripare amba non. Pvanu ta wao ruwambe wa mara madhwamana pvahanu. Neka wasivole. Karisielewa. Neka wa madhwamana pvahanu. Nde wakubali zi documents zini zendrao pvwatsina huka zi revendications légitimes za shindzuwani zitulwa harumwa i document, alors on doit se poser des questions sur i volonté ya wa hudéfendre zi haki zatru. Na ika kawanyese wa zi documents zini be zivelehwa, c'est encore plus grave. Parce que ça prouve quoi ? Ça prouve qu'il y a de la mépris par rapport ya wananya wao walio mbali harumwa e combat inu pvani, à l'égard ya wasi Wandzuwani harumwa e combat inu ilo pvani. Iyo nde mana narongowa, nashemeledza. Nyangu mwandroni rilo harumwa e combat inu pvani. Nakoshemeledza, na urongowa amba Almurdunia. Thumma Almurdunia. Introngo ya lazimu rifanye pvani, i combat ini, ilazimu rivinge rielewe mbana pvwa stratigraphie, pvwa échelle nyengi. Pvwa échelle ya dictature contre le régime d'Azali. Et sur la question de la mauvaise gestion ya intsi yatru namna igerewao. Be pvwa problème yangina iliyo mbana, c'est un problème de revendication za zihaki zatru wasi Wandzuwani ra lazimu rizipare. Et que zihaki zatru zini rizitsaho wasi Wandzuwani, pvwa wananyatru rilo harumwa e combat ini mba wo ma Comoriens, wananyatru ma politiciens de la Grande Comore, ils ne sont pas nets et clairs harumwa e combat ya ukamba lazimu waridaili zihaki zatru wasi rizipare. E i problème ya nde harumwa iyo pvapvo. Iyo nde mana nashemeledza. J'ai fait l'appel. À chaque fois, j'ai toujours appelé. Et heureusement, nisishukuria. Nisishukuria, thumma nisishukuria, wawo ikao nde wananya warambio. Mana, kabla tsangia pvapvo, ntsana nyese ntrongo. Ntsana nyese mba i problème, pvurongola mbapvi, Azali, watsojo discuter, watsojo mettre cadre de concertation, et cetera, et cetera. Il y a quelque chose qui est inquiétant. Les mêmes personnes, riharaya udiscuter na Azali pour des questions za confiance. Riharaya hudiscuter na Azali, hwenda harumwa za assises za Azali. On a dit à Azali qu'on n'a pas confiance en lui. Harumwa e combat zindzi lo pvani. Makati zi combat zo wandru, nerongowa wo parce que pvao ntsidjitia na harumwa omo. Makati pvuka i appel zako lancer wa pvani, wandru wa harama, kawasitsaha wazikiye, kawasitsaha wazifanye, wandru wafanya wa, et cetera. Mais le souci, il est là. Riharaya zitrongo, leo, risijua ledzewa, amba finalement, wandru waelewa, amba futsojua pvo cadre ya discussion, au, de quelle discussion on parle ? Parce que problème ndi bavu iliyo pvanu nde ini. Azali asa, we annonce ntrongo atsa ajo ifanya harumwa zi média za mwendze, adjambia mais lazimu djono ere annonce cadre de concertation ya ini mba, harumwa i, mwamwangalia interview ya Jeune Afrique, amba pva cadre de concertation, tsi yondzia nasi djiféreshea. C'était pas là, hein. Yo rasaka yaka, tsi yani leo isifanyishiha nawe yadjiféreshea mba ya ndziani, déjà, isendelea. Parce que il discutait avec les mêmes personnes dans le privé. Pvwa walio, Mwinyi Baraka, il était publiquement wandru wamjua. Pvwa groupement za wandru walio. Ikao waono, waendra wamono Azali avant ya Mwinyi Baraka. Ce sont des membres de l'opposition. Walio onana na Azali. Iyo tsi membre d'opposition, walio harumwa e groupement ya zi opposition, zi grand parti, zini pvani bezo coalition zangina, waonana na Azali, encore une fois, en catimini, wafanya zi proposition zao, ils ont discuté de quoi et pourquoi, non. Et je demande, wenyewe le Abasa Madalani na le comrade tsi djangu de deni na deni, il faudra jouer carte sur table. On peut pas aller contacter Azali de l'autre côté, shidzani, wandru wahendra wa avancer, alors que i opposition globale, ils sont pas au courant que wanyu mwono Azali. C'est très important, ilazimu pvuke clarté. Harumwa ma décision pvani. Ntrongo yangina irongolwa deni. Makati ikao pvwa cadre de concertation. Il est clair et ça a toujours été discuté, dit par Azali, que cadre de concertation ya Azali aitsahao, c'est pour permettre les gens de venir discuter avec na zi parti pour l'organisation et la tenue des élections qui vont avoir lieu en 2024 à la Grande Comore pour des grands Comoriens et en 2025 pour les législatives et tout ça. Est-ce que vous croyez réellement que wanyu mrongowo, parce que mwatumba, karatsaha raragwara sana za 2024, et cetera, et cetera. Parce que en réalité, vous êtes en train de mentir aux gens. Musidjambiye hadisi ini mwirongowo pvanu mbana, muna, kamusi discuter, au kamusi kadha, kamusi fanya kadha. Mais en vérité, wanyu wandru ikao, kamusi lagua 2024, parce que musidjuwa mbana, plus le temps avance, remo djongi harumwa année électorale ou année préélectorale, ça va, les événements risquent de s'enchaîner, mudjambe mba finalement la réalité sera là. Et j'ai même entendu des gens, walo dans l'opposition, warongowa mba itso lazimu, labda mkini 2024 oho, vuzungulwa fikira, na ikapvwa Mndzuwani, mais attention, mais vous vous prenez comme qui ? Surtout, je parle aux politiciens grands comoriens qui avancent cette idée. Wanyu wandru ntrini, et vous êtes qui ? Taike mba Mndzuwani lazimu aje, ashoke candidat de hanyu Ngazidja. Mana katsodjuwa pvwaka candidature za bulwa mba de hao Ndzuwani, be lazimu aje de Ngazidja. Donc il faut faire très attention. Parce que ce que vous prenez comme une proposition ya hukamba sortie de crise, c'est une insulte et surtout c'est un mépris à l'égard ya wasi wa Ndzuwani et que on n'acceptera jamais. Na ika muyelewa amba la solution de ce pays, c'est de l'amener harumwa abîme, mwende mwayangamidze. Alors dans ce cas-là, continuez là où vous allez. Mais je vous le dis clairement, parce que si la solution c'est de sauver ce pays, de rigarantir udjamaa na équité na uvwa moja, alors faites très attention. Parce que je vous le dis ici, parce que je suis un Comorien convaincu. Nde mana nirongowao pvanu. Il est très facile, il est plutôt très difficile pour nous, leo, de convaincre les nôtres harumwa huwaniliya uvwa moja. Rike harumwa zihaki za huwaniliya uvwa moja au sein de cette unité. Ili ripare zihaki zatru ha mastaha, wala risidja raregea harumwa zi problèmes zini kila mara, kila mara. Iyo ndziro rana hukamba ne wasalia warongoa ba, bora ritsabadze mafitsi yani, au rende kadha wa, et cetera. Ça serait très facile. Et ça serait dommage pour nous, wasi wasalia, ikao risiwana ha uvwa moja, risipvendza ntsi, risiwaniliya uvwa moja na équité, parce qu'on croit que, on sait que Wakomori wontsi pia yao, wengine mwao Wakomori wopvendza uvwa moja. Mais les politiciens comoriens, wao wanafiki. Wa mapoliticiens wa shikomori, wengine mwao wao wanafiki. Tant que zao sendrelia, ils se soucient moins na idée ya ukamba sabu ntsi ini ketso tsambo wasuku. Narifahamu, thumma rifahamu. Narifahamu, thumma rifahamu, be ntsi yetsu djo itsambuhe. À moins que votre volonté, c'est de pousser ce pays à l'éclatement. Parce que ta wasi wasalia, moi j'en connais des gens ikao wao Wakomori convaincus, wawaniliya uvwa moja. Ne wonambia ba, à un moment donné, il va falloir qu'on se pose des questions, réellement. Il va falloir qu'on se pose des questions, ba, en tout cas, pvendze mpereta ya mlaisha. Parce que le suala lidjipozeo harumwa uvwa moja unu, je suis quelqu'un qui aime l'unité. Et je me battrai toujours pour l'unité des Comores pour de multiples raisons. La première, d'abord, c'est parce que je suis un Comorien convaincu, wanyu wonamba ne, wami tsaparo ziya huoya, hurongoa, amba ilazimu, wasi, masiwa ya Komori, au nom de la dignité de l'État comorien, ridjambe ma nous avons une souveraineté sur une île qui est occupée, ridai. Ce n'est pas à une personne comme moi. Nidai womba tasho rarenge washo harumwa udhuluma na utezefsheri na ntsi ilio na nguvu. Ilazimu ridjangese dignité yatru usoni mwayo, nde lazimu nishemeleze, mais lazimu ndukwe na uvandre nilio. Non. Je suis pas harumwa position iyo baba. Iyo nde mana nidjibateo. Deuxième élément. Kapvo zipvuka Wandzuwani wakotambiha. Wakamwe, amba, pvuka maesha madziro, et cetera. Leo, la puissance économique de ce pays est détenue par les Anjouanais. Izi place économique za ntsi iyo, na zimpesa zidépozwa harumwa zibanki za ntsi iyo, wo Wandzuwani wengine mwao ndo wazidépozeo harumwa zibanki za Komori iyo baba. Na Wandzuwani, nous avons une culture ya hukamba pvahanu rinshiwo, rambilwa amba inde capitale yatru, c'est là où on peut investir. Leo wao waliomba wasishemeleze amba lazimu ridukuwe, au watsodjo washemeleze amba tso lazimu à un moment donné ridukuwe, wa lazimu waelewe ntrongo ndzima tsiyo. Waelewe amba suku ntrongo yotso djiriwo, kapvwasi individuellement, il y a pas un grand Comorien atso parwa no hasara mana masiwa tsampuha. Parce que kapvwasi mngazidja alo na mali Ndzuwani, au alo na mali Mwali, ili omba naye yaitsampuha ambilwa amba endza wahanyu, ntrongo iyo vavo waye, atso parwa na hasara alo. Non. Wasi nde ritso parwa na hasara parce que l'histoire nous enseigne qu'en 74, je connais beaucoup d'Anjouanais ikao watombe mafukara maskini et pourtant c'étaient des grands commerçants à Mayotte. Isuku wantru wakotolwa vavo. Une pensée ya wao les De Gaulle, les Kombo Humadi, les Mamadi Tsetse, na wangina, na wangina, wo ndo wawani ndrongo wao. Pvanu wangina ma commerçants pvanu wangina. Ikao waparwa na hasara harumwa maesha yao à Mayotte, parce que les raya jamba ne mtsaba diongia, wao ndo waparwa na hasara harumwa situation, mana wao ndo waka investisse woho. Wengine mwao. Leo, zinyumba ziremwao minada Ngazidja zontsi wengine mwazo. Parce que banque asizudzao, et cetera. Zinunulwa na wananyatru wa Ndzuwani, ili omba na wao wana mpesa. Et que risimia Mungu Mwezi Mungu azadishe mpesa. Il faut pas jouer la carte ya udjamba bari ya itsambadziha. Vavo itsambadziha, mana vale wami, au mtru kadha, au mtru kadha, dza Ndzuwani djamba ba mtsadzione itsampuwa idukuwa. Ridjuwe mba na mali za wananyatru za investisswa harumwa Komori yo vavo. Nous sommes en droit wasuhuzi hafadhwi. Et la question, c'est pas la mauvaise gestion, c'est pas le séparatisme. Nde ilio, mba yo nde ilio le suala. Pourquoi je dis ça ? Parce que même la période séparatiste, riinshi riwono. Na hika wami kaisi, au Abdou, au Bakar, au Madi, au fulani kadha. Mndru wontsi ile mba waye mwidzi, dhwalimu, fisadi, hanidi, husuda, kapvendze ntsi, kapvendze gestion ndjema. Be waye Mndzuwani, akatawala Ngazidja aka ministre, au aka mndru na dhwamana, au aka na kadha, afanya maushafi na mawidzi. Cette même personne, suku ritsoka omba Ndzuwani idukuwa, il va produire les mêmes méthodes zitsodjiri Ndzuwani, mauri namna razona, makati ya makutuzi yakodjiri, na zangina, na zangina zakodjiri, et cetera, et cetera. Et alors, la solution c'est quoi ? La solution pour moi, c'est qu'à un moment ou à un autre, s'il faudra que ce pays soit totalement neutralisé pour qu'on se revienne sur la table de négociation, ile ridjuwe rihadisi réellement i volonté ya ukamba ilazimu rifanye izile zirongolwao ya mafikira yako lazimu yafanyilwa nyangu suku zo za korongolwa mane le bilan ya gestion zini zifanyao. Itso lazimu riwaswili harumwa zijarada zo vavo. Ridje riwaswili harumwa ziniveau zo zilo vavo. Iyo nde mana. Vavo nde pvandra lazimu riwaswili. La solution, ce n'est pas ni de séparer, ni de continuer harumwa upotevu unu wendao pvani. Mais la solution, ça serait que des Comoriens, wana wa Komori, ici, surtout je parle moi en tant que mwana Mndzuwani, na wana wa Ndzuwani wasalia, ridjambe mana, nous sommes en situation ya hukamba ilazimu ridjidafu harumwa intsi ini iliyo pvani, ile ridjuwe rifanye i bilan ya intsi ini, ridjuwe inamna lazimu riconsolider. Nous avons eu un temps. Ravitsa zi accords za Fomboni. On sait zi acquis raziperde harumwa zi différentes réformes zafanyishiha. Kade période ya Sambi, kade zini za Azali. On sait l'expérience ya ukutuzi kati yaka Komori. On sait les erreurs et les fautes qui ont été commises. On sait ce que le centralisme mortifère nous apporte comme difficulté harumwa masiwa ya vavo. Et on sait que wasi wa Komori ikao, wasi tsi wantru wa siasa. On aime ce pays. On aime ce pays, be itso lazimu à un moment ou à un autre, rikubaliana be lazimu ritsahe indzia lipengele litsotsongesao rikiluhana, rielewe, wantru wajumbe za haki zatru rizidai. Iyo nde mana ndrongo. Amba ne wa wafikiriwo. Amba peut-être badameso. Watsodjambia mahari sendra hanini katofu tsojo dja voti Ngazidja, rongo mba finalement na mndru mazungu Mndzuwani atsojo waje hunu na sosele rike makandida, et cetera. Vous croyez que ça c'est une solution ? Je vous assure que c'est la pire des solutions. Parce que siku iyo, siku itsoka omba vuchafuka mauvandre ya ngina na ngina na ngina. Ta wao wasalia waliomba wasidéfendre uvwa moja, ils auront pas les arguments de défendre. Parce que ce jour-là, ça serait pas Azali qui est sur la djinansera makabal contre les Anjouanais, mais ça serait une coalition d'une partie ya madhwamana wa siasa, wa shisiwa sha Ngazidja, wadjambie be lazimu wadage waendre, wa oublier mba pvwa Ndzuwani, pvwana Ngazidja na Mwali. Harumwa masiwa pvani. Mujue mba de 2016, de 2019 et de 2024, les Mohéliens et les Anjouanais ne sont pas les spectateurs d'un spectacle ikao Wangazidja ndo waitezao. Lazimu wazie waangalia lini, na uangalia, et cetera. Vavo wasosalia. Siku ile na lancé appel pvani ya huka mane wasi wa Ndzuwani isilazimu rilawe harumwa offre spécifiquement et résolument anjouanais harumwa crise politique ini iliyo pvani. Parce que wasi wasalia rikubali. Wasi wasalia rikubali. Amba ne, pvwa wantru wambia amba je suis naïf. C'est pas grave. On peut se retrouver entre nous, ça, mais si ja. Wa wanambia amba je suis peut-être naïf, wa Wandzuwani ndo wami. On doit se retrouver entre nous Anjouanais. Iyo nde objectif ya ndrongo nidjo nayo pvani. Tsishemeleza siku ile, nisishukuria wawo ikao wa harumwa zijanibi, c'est des soutiens, tsisirongoa amba wo wa harumwa cercle politique. Mais c'est des soutiens wa zi tendances politiques zikao parmi notamment nos frères ennemis, que ce soit les Sambistes ou les Bakaristes, na wangina, na wangina, wantru wasalia, wadjikurubisha na wasi, ra créer ma groupe wa réflexion ikao risizunguha i solution ya hupara lipengele la hukamba Wandzuwani wontsi pia riparana autour. Pvahanu, rikentsi, ridéfinisse izi objectifs ne stratégie yatru wasi Wandzuwani. Je parle pas de stratégie nationale. Je parle d'une stratégie ya Wandzuwani pour la défense des intérêts d'Anjouan, harumwa mkantsi wa shikomori unu rilo nao pvanu wontsi pia. Harumwa zahazi zo vavo, ravance swafi, mana rirédige draft ya situation ikao risa risoumettre commission ikao rikubaliana après concertation, nusu za wantru wasalia, ritsodjuwa ruwa évoquer pvani madzina yao, na wasalia watsodzidja après, ralazimu ruwa réunisse, riwasoumettre ye draft yo, rivulishiye mafikira yaliyo mba watsorambiyayo. Harumwa zo zikao ndo watsotsangao harumwa iyo vavo, ridjuwe rikabili pvanu ralazimu rikabili, be ifali kidunga opvani, karalazimu wasi radjambia pvo mahadisi ya Wangazidja na Wangazidja wahadisi Ongazidja oho wahadisi zitrongo zawo, et cetera. Parce que ce qui se passe dans ce pays, c'est quoi ? Azali convoque Mwinyi Baraka pour aller discuter, wasi convoquer ma politiciens Wangazidja. Wendo wanda discuter parce que ari wana responsabilité nationale. Mais ces gens-là, ils discutent de quoi ? Ils discutent de comment, c'est ce qu'Azali veut, organiser des élections à la Grande Comore pour des grands Comoriens. Pour nous, les Anjouanais, ça ne nous concerne pas cette histoire-là pour une raison très simple. Mwayo mwendo hadisi vote zanyu mtsaha muzifanye Ngazidja. Mana pvwa Makomori wasale ka mutsaha waka. Alors dans ce cas-là, ilazimu mudjambiye, amba wo mfano wa uka tuma mpara na mwambiya namba ne, ritsaha ridjo organiser ntrongo itsodjo ifane na Sambe, au ifane na Djaliko, au ifane na ntrongo kadha, yo kayisi riconcerne wasi Ndzuwani. Ça ne nous concerne pas. Donc, si vous, les grands Comoriens politiciens opposition, mwendo mumono Azali, au mdiscuter na Azali, au musifikiri mba suku mengoni mwa suku, aza izi vote zinu zitsodjidja, kato muhime mrongo mba finalement na mursoutenir be nous sommes dans un seul parti, wasi wasalia, non, c'est pas comme ça. Ce n'est pas comme ça. Ilazimu mdjuwe amba wasi wasalia. Peut-être jusqu'à mon dernier souffle, je serai mis en minorité na Wandzuwani wontsi piya ou peu importe. Mais je continuerai à défendre i stratégie ya ukamba wasi Wandzuwani, isi rilazimu rike na ligne ya shindzuwani yatru ya udéfendre zi intérêts zatru. Je l'ai toujours dit. Tsishemeledza plusieurs fois ma groupements za shindzuwani zikao nde rilio. Na vavo wami personnellement, je le dis ici. Katsi rongoa, katsi djano sema ntsodjiretirer. Officiellement, je me retire de toutes les organisations zatru za shindzuwani zilio, que ça soit FIDA, que ça soit Ndzuwani Unie, que ça soit tsidji ndjini. L'objectif pour moi, c'est de faire en sorte que Wakomori, Wandzuwani, wasi wana Wandzuwani, riparanyihe pvanu pvamoja, nous les Anjouanais. Harumwa structure ikao ya imo mettre en place, tout le monde se retrouvera à l'aise. On va pas demander à un Anjouanais, kaka harumwa zi groupements zatru zinu za FIDA, au za Ndzuwani Unie, amba adje ripare rike ndo moni pvanu. Non, je ne suis pas d'accord et je me battrai jusqu'à mon dernier souffle pour que ça soit pas comme ça. Parce que pendant tout ce temps-là, rimenye wakati wa ukamba risira wanyawe harumwa position zikao kasuwa ili ya wasalia, ndepvo wasalia leo pvaka wasisa, leo yinu, i draft ikao nde riproposeo. On va appeler des Anjouanais. Ruambiye, c'est des personnalités. Des personnalités, notamment les quatre premiers ministres wa Ndzuwani walio niwadjuwao. Ikao wami hadisi nao régulièrement pour avoir un peu i avis yao na udiscuter. Avec madhwamana walio, mauri, dhwamana mauri, ntru uri dhwahiru. Ikao wo dhwamana, wo nde coordinateur wa i parti ya wa Mabakaristi. Na dhwamana mauri nde shaheri Farantsa hunu. Harumwa i groupement rakana yaka Farantsa hunu. Na madhwamana angina mauri Shamu Mafu ne parti yahe. Na madhwamana angina kade Mshindra na wangina na angina, na des personnes ressources, les Antoyi, les Monsieur Antoyi, Wandede nini, Ali Muminu na wangina na wangina. Les personnes ressources ikao waena i expérience, les Ahmed Bourhani na wangina na wangina. Ilazimu wantru wani ristari soumettre document ini. Kapvo wantru walio na position individuelle zao, za shiparti zao, wadja mame lazimu wabaki wakampe harumwa position zao, alors ça serait ça. Yo problème yao. Mais quant à nous, karisina préalable tsoko yo ntsi ritsahao, harumwa document yo ridjo soumettre. Ridiscuter, ini préalable au ini ngola nini. Karisina ntrongo exigence za hutsaha amba pvao, remo djo discuter ntrongo ini lazimu ritie kadha na kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Introngo ritsahao, wasi, c'est que tous les Anjouanais se retrouvent autour d'une table, harumwa i proposition ikao nde rifanyao pvanu, et que kakula Mndzuwani adje atsange lifikira lahe harongoa amba ntrongo kadha na ntrongo kadha ni ridiscuter entre nous les Anjouanais. Kapvwasi ntrongo ya ukamba pvale lazimu raya mwando para na wasi Wandzuwani be tsi tsaha fulani ya mwando dja. Mana waye aparo kana historique ya ika kadha. Au tsi si mtsaha fulani mana tsikana omana na waye. On appelle à tous les Anjouanais de l'extrême bord, ta upare extrême ye bord imoja, riparana autour d'une table. Quand je dis ça, ça veut dire que wasi wasalia ridéfendre position za huka, amba wasi ma rodéfendre upvamoja wa Ikomori. Résolument comorien. Be profondément anjouanais. Na wao walio mbana itarehi ya uvozi. Waka waniliya ukutruzi des extrémistes wa ukutruzi. Tant que ces gens-là sont des Anjouanais, alors, ilazimu ridjo riparana rontsi pia, ensemble, rikentsi shindzuwani, ridiscute shindzuwani, riponde stratégie shindzuwani sur la base du draft qu'on mettra sur la base, ivavo, ricomplete, riéclaircisse, ribabadjiana shindzuwani, rimane shindzuwani, ritsumbushana shindzuwani, riremana ngeme shindzuwani, be rahimo la vavo, rilawe wandzuwani walo na faliki, ikao, risondro idéfendre pvahanu, parce que nos intérêts, wasi wandzuwani, za domoni vavo. Vavo kwezi, nisiziya vavo. Nisiziya vavo, na vavo, j'ai toujours dit. Amba ne, wasi ris'avancer. L'histoire retiendra. Iko mbari zimeneo, na zo objectifs zikao nde riziwanao, na zintrongo. Rahizi réussisse shindzuwani. Rahizi réussisse harumwa upvamoja wa zintrongo zikao nde rizizunguhao. Wasi wa Komori rontsi piya na upvamoja. Tant mieux, yo nde ntrongo ritsahao. Suku itsokao. Amba ne karashinda. Amba ridjipara amba ne rimettre en difficulté, au et cetera. Mais au moins, wasi wasaliya rikubali mana risifa harumwa ungwana. Risifa harumwa ungwana. C'est-à-dire, karitsodjo raka wanayi, taradjambia urde ya makungufu ikao, woka harumwa shisiwa shatru sha Ndzuwani, wahimi na micro washemeleza amba ne, risiwambia Azali amba wasi karitsaha kadha, wasi wa Ndzuwani, karitsaha kadha, karitsaha kadha, karitsaha kadha. Karisina suku ritsoishi harumwa maesha wantru wao, modèle iyo walo. Risiwana ikombeni jusqu'au terme ya maesha yatru, au jusqu'au terme ye suku ritsoiwaswilishao, dans la dignité, na harumwa huwaniliya zi principes zikao nde murdjo ona zo nyangu suku iyo topare mirabaleo. Iyo nde ntrongo ritsoifanyao, harumwa zi combat zini zilo pvanu. Maintenant, i question la suala la wandzuwani, et je termine là-dessus. À tous les Anjouanais, wananyatru wa Ndzuwani, quel que soit i bord waka au uliyo. Imana rarenga ifaliki mpiya ni radjambia mane, risitowa i structuration ini kaisa yakamba pvale yandrese na ma politiciens. Be yandrese na wantru ikao risivinga document. Ridjo risoumettre wantru ikao wo wantru walio ma wantru wa siasa. Rimwambie mba inde faliki rifikiriwo. Ri amender ensemble. Intsi document amba risiveleha, ridjambe mana na rimbeni mana ruono expérience. On a envoyé un document, rakala vejde wantru, wasalia djibu, wasalia wantrina, et cetera. On fait tout pour contacter les personnes en cercle restreint, ya wao walio zi représentativité za wantru wao, rifanye namna pvo komba ritsoonana sur un terrain quelconque, pvahanu, au wo wasalia ikao kawasi actifs politiquement, be wo ma sages, Maore les anciens premiers ministres. Je parle de Maore Khalifa Humadi. Je parle unu de nini? Monsieur Sedar Mohamedi, Monsieur Bencheki Atoumani, na Monsieur Ahmed Abdou Mjamawe. Wantru wao le, wo walio mba ma premiers ministres, wo walio mba wo harumwa zi mouvements zazi, pia wantru wani, tous ces gens-là, wasi wana wanyu, on va vous soumettre ce genre de ce document, cette réflexion. Ridje, ridjo ringalie, i namna ilio, parce que l'objectif pour nous, c'est de déterminer une stratégie ya hudai zi haki za Ndzuwani, haki zatru za Ndzuwani, harumwa upvamoja wa masiwani, ili ridjuwe ristehiwa harumwa zitrongo zindzi lo pvani ripare zi haki zatru. Rayi moja sur place. Kakula yo ritsokubaliana, ritso discuter entre nous les Anjouanais. Entre nous les Anjouanais. On en a marre. On est fatigué. On est fatigué à l'idée d'être rikene pvoke manari, wasi wa Ndzuwani rina haki za shindzuwani rizizunguhao. Be wantru wandro ridailiyao. Wao tsi wantru walio mba na zi haki za shindzuwani zini za harumwa zi intérêts zao. Ça n'a aucun sens. Hadisi ini tsiwana nayo mara nyengi. Nahambia yo wantru wengi walio mana dhwamana, walio mwa zi groupes zini mba attention. Karitsodjuwa radjambia, amba mntru andro ridailiyao ye haki, ya ukamba pva haki za shindzuwani ziparwana, wo nde mntru ilio mana. Introngo ini riwanao nayo, isimu avantage. C'est-à-dire que baisha uki Azali. Si Azali asi concentrer tout le pouvoir à la Grande Comore. Si Azali maintient que les Grands Comoriens peuvent participer à des élections. Si Azali fait tout, be asi concentrer Ngazidja. Je ne vois pas pourquoi washashi peut-être honnêtes, nde watsohima warongowe mbana, tsi nde namna yo. Nde wengine ma politiciens. Wengine ma politiciens, watsoenda harumwa essence yo, pourquoi? Parce que si arrangé, mana ifaliki yo Azali aendra woho, yo nde ifaliki wo watsopvendza waendre. Peut-être, wao, wasidja mamba. Pvwa zilo mbana, zisiri sa katso subutu wazirongowa marengweni. Nyangu likungufu la Azali akubali mba sisi fanya alors wasenda harumwa essence yo pvapvo. Be wao, hali ili mba Azali, ahizi, aishinda azidaga aendre, zitso arrangé parce que ils peuvent être candidats, au watsodjuwa kina candidat harumwa zintrongo zikao ndo zitsao. Wasi wasalia wa Ndzuwani, lazimu ridjambe mana, c'est l'humiliation de trop. C'est l'humiliation de trop, et on peut pas accepter, ifaliki ini tsayo ivingwa, ilazimu ridje imposer harumwa introngo ini pvani. Wala karisija rangia harumwa piège ya ukamba mpaka ma politiciens, mvalide au msivalide nde ritso waswiliwo. Non, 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 non. Narikubaliana rambiana amba ne, nous sommes tous des Comoriens, ralawa Ndzuwani, ristaha ripare no pvamodja ni ridiscuter. Sans préalable. Kapvatsi mndru atsodjo pvamba haremo djo discuter, pvao ka lazimu fulana ka, au kapva lazimu pvangiwa kadha, au ka msidai ntron kadha, au karisina. Non, non, non. On va tous nous retrouver entre Anjouanais, riposer draft ikao, à l'issue ya mahadisi rafanya sina wanyu. Parce que zidjanibu zo pia ridiscuter nazo. J'ai discuté avec Dhahirou, j'ai discuté avec wo likao nde rifanya ze hazi, rako fanya ze hazi dans le FUDA, na zi upvamodja wa zitrongo, et cetera, rako ka pvamodja. J'ai discuté na ma Asha Mafu plusieurs fois, et que rina certainement quelque peu de divergence harumwa point, be pvwa ntrongo nyengi zikao zisiritsanganya harumwa hudai ze haki ze Ndzuwani. J'ai discuté avec les Mshindra, na wangina, na wangina, et puis na société civile, des opérateurs économiques ikao ils sont étouffés jusqu'au cou, na wantru wangina na wangina. On peut pas sacrifier Ndzuwani parce que il y a des hommes et des femmes, pour des raisons X ou Y, parce qu'ils ont une haine viscérale entre eux, warenge harumwa piège ikao isiribalilia ridjo ridjipara mba ridjo farontsi pia harumwa situation dhwalimu, na uhasidi, na utaabu, mana pvwa wantru wakubali mba ukatsodjo waelewana. On veut que tout le monde vienne. Rikubaliana zo ritsokubaliana ozo. Zizo ritsosifaliki, rizifalikishe Ndzuwani. Be karitsodjo rakubali, mba karitsodjo rakentsi pvanu pvamodja. Mana pvwa wantru ikao waharaya, amba kasi mtsaha fulana ke pvale, mana fulana ika pvala paroka na tarehi kadha, au mana fulana yo paroka. Non, et non, et non. Yo nde mana narongoa amba zi structures zini rilo nazo. FUDA, tiji, Ndzuwani Unie, NEM, les collectifs, RENIC, MPC, ce sont tous des, voici le vaso parti, voici le vaso structure zaka mettre en place. Zo zilo mba zo structure comme FUDA na Ndzuwani Unie. Zo plateforme zikao rontsi pia rakodji retrouver vavo, tout en étant membre au engagé harumwa groupement politique différent. Zo zilo mba zo parti, comme le parti ya Shamu Mamfu, par exemple, MPC, au parti ya Mshindra, au wenyewe parti Juwa, au wenyewe parti zangina zilo mba nazo, parti groupement zangina zilo mba za sele zini viri, ya Meswanto, na zangina, na zangina, na zangina. Chacun est libre. Kapvatsi mndru azo ambia mndru ala harumwa parti. On n'est pas là, wasi Wandzuwani kasina parti yongolo Anjouan. Non, non, pas du tout. On va se retrouver, shindzuwani, ridéfinisse stratégie shindzuwani, ridéfinisse socle de base commun pour la défense de nos intérêts. Ya zintrongo zikao nde rizidiscuter wo, ritsaha oridje djo rizifanye. À partir de ce moment-là, rifaliki harumwa i défense ye ntrongo ritsaho rizifanye. Le moment viendra où chacun atsoenda harumwa chapelle zahe pour aller, après tout, siku yontsi kutsoko mbwana za shisiasa zikao z'autorisé ka kula mndru atsoka Ndzuwani hawo, et cetera, au Komori yo ndzima, et cetera, wana wa Ndzuwani, ou peu importe. Wandru watsondo washagiana, rontsi pia. Mais au moins nous avons un socle à défendre. Nde uvambo, nde Ndzuwani yatru na ze haki zatru za shindzuwani. On peut pas accepter, au nom de la haine des uns et des autres, au nom d'un débat stérile, ikao ibaki mbana ridjambia pvanu mba wasi Wandzuwani, on refuse de regarder vers l'avenir, mais lazimu rangalie tu des rétroviseurs, ruone nde mengono zadjiri, karitsaha rikie zangina be no nyuma ho, rahidja Facebook remenya wakati, rahireprochiana zile, murifanyia, walo warifanyia, muribuzidza, walo warifanyia, murirendeni, walo warifanyia, awe, et cetera, et cetera, wala karisa avancer. Zizo, le moment viendra. Vous aurez l'occasion de vous écharper. Inamna mtsoshinda, one namna mtsotafadhwaliwa. Après tout, les joutes politiques sont faites pour ça. Mais aujourd'hui, l'urgence pour nous, ya harumwa combat zangina. L'urgence pour nous, ya harumwa combat zangina. Iyo nde introngo ikao ilazimu ridjambie mba ilazimu risauver. Leo unayi, ruishiwa harumwa Ndzuwani ya maesha madziro. Leo on parle pas d'une crise politique, d'une crise économique ou crise alimentaire aux Comores. On nous dit la crise dans Anjouan. I crise ifanyishe o Ndzuwani. Abaisha ukeme crise isirema un peu partout ntsi dju. Be i épicentre ya crise isidjipara mba ya nde Ndzuwani. Et pourquoi ? Pourquoi c'est là-bas ? Et au nom de quoi ? Pourquoi c'est là-bas ? Pourquoi c'est pas une crise nationale ? Irema harumwa intsi yo ndzima. Nde rilio mbana, nous avons les mêmes difficultés partout. C'est-à-dire les humiliations risubiseo, au zi manque, au zi problème, risizona partout parce que intsi ya harumwa problème. Non. La crise est localisée. J'ai même appris qu'on fait une réunion pour penser sur la crise alimentaire à Anjouan. Mais c'est quoi ? C'est ce qui veut dire que, en vérité, il y a des problèmes structurels zikao zo zisirema nde Ndzuwani weke wayo. Nde imana rawaswili harumwa zidjara nde zini pvanu. Mais le moment viendra, Inch'Allah. Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan. Asante.